Hatalo fatu ya cho il nei tae au sa patu le tua. Ua tatou filo e foi le manuia ma le lofa o le tua. Ia, e faa a wawina ia tapo inga ma filo inga al whanau le tua. Fofe lava ia le no fonga o lo e au mauma o tou mafutai e mautino na tausia lo tu soifua mo sio tatou o le au te tai o le tua. O te whapea tua ia vi ia mwhamrina le lofa o le tua. I lan te inga ma le soifuanga i sio tō so fiu mo sio tatou ola. E le maitauina e le taumateina. Ia le vai tau lai o whanau le tua le sapati whiloa i ai. A wafo i ei teimi o soifuanga nei tātou te la si ai ia tau vivinga ma tūlanga e ono whaososoi nei tātou i le tātou whatuatua. E foi teimi tātou te whiloa i ai mawhitai e mpola tūlanga soifuanga nei e whamarsil tātou lan tāpo i le tua ai o le nei la sapati e mautinoa e na tausio tō i le tua ia ma au lia mai ai sapati o le tua. A vea ia lau tau talo, ia vea lau tau penpenanga, ia ma le mafutanga i le nei sapati. Sota iei lato uma e whatuatua ia te ia. O le tātou mafutanga i le nei tae au, ia tunatu i le tua ia fio mailo nangang pa ia. To ia i tātou i upu mafionga le tua, e mawhai ei ona tātou mautinoa. Ma manino le tātou savalinga, i meo lo stupu le tātou olang, ai e whapea o na tātou savavali e tusa mafion pa ia le tua. O le a whapea o na whaia le tātou tutalo, ia o na tātou wa ia tule i se manatu whiwhilia mai le upo le tua i nei tai au. Le tuai o oi o le tua foa, o oi o le tua lofa, o oi o le tua e te musu ia o mātou loto mai whetalai mai ai mātou i ala ia wa fionga. E te whetalai mai ai mātou e ala i ngā luenga ua aopo o le ngā luenga o le fofoanga. Nā turo mea, lo e whetalai ma whailo mai lo whina ngalo mo lau whanau. O upu ma o onga, ia ma upu moni le tu mai lau tuspa ia. O le siu fofonga lo le tua e te whetalai mai ai ma whailo mai. Ia i mātou, ia mea mātou te uia ma sava vali, ma ngā wa ia i e tusai ma u whetalainga ma u fionga. Whaafitai le tua. E ma whaino mātou tanoa i o te ate oile nei tai au. Me whaiona e whaafongaino mātou leo. E ma whaiona musui o mātou loto i le ngā luenga le ngangpa ia. Mato iai teimi whainga tailo langa nei le tua. E mato te teletono. E ui ina o mai ia mai lei mu whaasosonga. E le ma whai o nātua tu vale i mato. A wao lo e taitai. A wao lo e musuia i mato. A wao lo e whai lo mai o fionga. E ala i le tuspa ia. A vele nei tu la. Tatou te talanoa, mātou te talanoa tu ia te oe. Aia e whamanuia mai i le mātou saunina. A vea le lātou whaafonganga. A vea ia le whaitauina ma le manatu natu ia o fionga. O se whaamanga mo i mātou le nei tai au. I lo swafa Yesu. Amen. O le mata upu te fia ta ua. Ma wha sa ilia e tau mai ai e se whina ngaro le tua mo i tātou i le sapati nei o le tusi o whaalinga. O loo iai ia whiau o le talelei, whiau o le whaolotanga. E me whaiana whapea ifo i e mwhamtaleina i le neisu e suenga o loo tātou whaia. O le launga ina o le tala o le whaolotanga, le tala
lei o le whaotanga ia Yesu Keriso mai upu whaavaroanga. O le manatu au tū o te walauria o e pe a whai e ilau tuspa ia. Le Liua nei le tusi o whaalinga nong ta upu mua. Rona whai upu e sumal fitu, sumal valu ma sumal iwa. E iei ia manatu na o te fia whaitawina e whai ma manatu. E tai iei ia la tātou mawhtanga i le tai aule nei. Whaalinga mta upu e mumua, rona whai upu e sumal fitu. Ia sumal valu ma sumal iwa. O te whaitawina. Ua o Iloa atu ia te ia. Ona upa ui folea i ona vai e peise i uoti. Ua ia whae e mailo na au tau matau i lunga ia tau. Ua whape mai ia tau, aua e te whewhe. Ua o le muamua, ma le mulimuli. O le ola nei lava, sa o oti whauta fōi. O te ola e whaavavau lava. O ia tau le ki o se oli, ma le oti. O upu ia o te fia ta ua i se manatu whiwhilia mo i tātou i lau whaafonga mai. Ia ma le aso le atua o lo tātou o mai tātou te tāpua i ma tōtou manupo le ase upu mai le atua i le tai ale nei. E whaautuina i le manatu e whiwhilia. E talanoina i le tai ale nei, e whape nei. Pe a tātou Iloa o ia, ona Liua i leo i tātou. Pe a tātou ai atu ia te ia, ona Liua i leo i tātou. To behold him, we shall be changed. E iai ia mea le soifuanga le nei. O me tutupu le tātou o langa, pe a tātou maitawina, ia maafia i tātou, e suia i tātou. O lo e soifua mo uola i le whasiusio manga le o langa nei, e iai mea tutupu. E iai mea tutupu whafosei, o pupua ngā mawhainga tā. E iai whalawe lave, e iai mai, e iai ia tala o whetaua inga, o te te. O i lātou e soli tūla whono. O mena o soifuanga lea tātou te o lai, e a awhia i tātou. I want to remind you, we live in the world that the events that are happening around us affect us some way, somehow, mold, shape, and inform our perceptions, inform our relationship, inform the way we react and do business as usual. O le naturo tangata ia a fia o ia i le whaasisio manga o lona o langa. O mea e tutupu le tātou o langa e suia i tātou, ma a fia i tātou. Sa i nei tausanga o mawai atu na whapea o na whete e na iai i le taua. Le taua o atunu arapi ma lo tātou malo ia ma malo Europa. You know, the war of Iraqi freedom. Our nations and the world involved completely. There were deployments, there were young men and young women, they were called to go, and families and relationship, children's. Most of them, and some of them, lost their lives during the battles, the protecting of the values and the freedom of our country, the constitution of our country. A fia i tātou I me tutupu tātou langa masuia I tātou. Le tioa ia whakatalanga a Yesu tusio mātei, whameo le aho o mai aso whaingatā. Aso e luluina ai le whamoemoe o le tangata whaatotua ma le tangata te tonu le tua. Ona o mea e tutupu
e a fia i tatou. E le ngata talo taua. E le ngata i lea, o fe fata wa ina o malo a wā ia le tamau ainga. Economies. You know, mo tatou tu vai le choifuanga. O lea ua a fia i tamau ainga o le tatou malo, ua a fia ia i la tau e ngā rulue ua le mawhai o na whaowina i a la tau ngā ruenga. E i la tau o loo iai le manatu ma le atu tu vale a tonu o le a whapeona le tui whaowina la tau ngā ruenga. The economy. Our world economy is now moving into a recession that most economists predict it will probably hit hard and affect most of us. O te tonu ma umanatu. E le tango no talo ina wa e le ise mea fou lalo o le langi le nei. E le ita ua ma faa Iloa mai ma lapata ina i tato i upo le tua fa mai la fiong pa ia le tua. I tu se mataio e le ngato le talo taua. O onge ma faa mai. Wa tupu tele le amio le ana. O mea ia o le afapeona lulu ina i fa na ua le tua. Events happen in our lives. The crime rates, the riots, the rebellious, people who threaten our lives. E mawhai ona suia i tātou, ma a fia ai le tātou o langa, o le whātua, o le tātou o langa tāpuai. O le tātou vā whealoloa i mō tātou tangata. E le ngā te lea a fia ai le vā whale ungari. Ai la puteina i tātou i mawhai ona luluina i le whātua o le tangata. Lana te tonunga mana tāpo inga. Malona whaamaoni le la vāma le tua. Le whaamai lea tātou te iei nei. Le whaamai le coronavirus. E le aise tasio i tātou e le o a fia ai. Malulu ina ai ia lona whaama we matoe mawhau whauma mana natu po o le a ia le soifuanga po le ale lumanai o whanau ia onga po le ale lumanai i me tau le tau singa ma le atina ino ainga. O te tatalo ma o tuina atu ia manatu ina ia mawhai ona iele tau singa ma le au tai o le tua soifua ma so tātou ona a o lo tātou iai i lalolangi ua whātia i mai ma pupunga. Whai mai la whamtalanga le tua ua a fia i tātou. E le ngata i meo le tino nei a ua a fia ino tātou langa whaale whatua tua. E wa suia i tātou. I would like to underscore the point that things that happen in our world, the events, the current situation that truly impact our lives, not only in our relationship with God, our relationship with each other, our physical, social, intellectual, it affects us completely and make us wondering. E o mai iai e tātou po le hale tūlanga lo iai. O le mau lea o te whieta o whi mai. E iai foi le swinga e sui ai tātou. There's a change that we will experience in our life when we come to get to know the greatness and the beauty of God. E ele teimi e whanga e tia o tātou la ngona I meo le langa le nei. I mea tutupu. E o te mana atu tuloina ia te tātou, a whai pe whai mai la whiongpa ia le tu, mai wawa ai atu ane mai e Iloa atu. Le alo le tua, po le tua liu tu tangata, le tua le na whia mai, wai wa ai le whaalinga. Wai no atu e ane. Whai mai o le tunga la mepa. Tulanga mepa e fitu. A o to tono tulanga la mepa le na, whai mai o loo I ai ia le atali o tangata, le tangata e fōlinga mai o le atali o tangata. Ua ofu I lona mamaru. Le ta ua I le tusi o whaalinga.
Tusi whaalinga o lo ta uai, i whamtalanga whamai, o le whamtalanga o le o lo sa vali tu tono tu ngala mepa. E wholinga mai, whamai, o lo ia ofu i le ofu tātapu vai. Le ofu o lo staulanga. O lo fusi i lo na whatawhata, le fusi auro. Whamai, o lona lauao, e pei o le kiona, e pei o le fulufulu mamoe. E le ngate le ona mata po ona fofonga, whamai o alo yafi o lo sauai. E le ngata ona fofonga, ai whamai o lona leo e pei o le taa lilio hai. Ona vai, whamai e pupula e pei o le apa me mea i le afi. Ia, ma upo e po ina mai no fofonga, whamai o le pelu e whatau maai o nei tū, o le whatusa le nā, o le pelu o le amio tonu. Le whaalia, po le whailo mai, o le mamalu o le tua. O e mau, mai tātou umwa le tāone, o te manao, ia whai tai loutou silafia, e ta tai loutou manatu, o te mna e whasino o tau i le mena i loio ane, le miti i le motu i pātamo, fe mei wa whanga e tia masuia ai, le wauna le tua. I want to challenge you. We also behold and be changed when we see the glory of God. Get to know Him, just as John experienced the magnificent, the brilliant, and majestic of God, revealed that Son of God walk among the candlesticks. The robe of the priestly robe, the sash with golden sash. Not only that, but these hairs of snow and white as wool, with the voice of a rushing water. His mouth speaks the swords. His eyes are flashing fires. What a sight! Le vainga sile whanga e te whamaiwa o na pa'u le yoane. Ua ifo. Ua pei o se woti. Ai ua papai mai le au i ova ia te ia. Le whanau le tua mala inga le tua le tai au le nei. Le swinga le nau te whietaua. Le swinga e sui ai oe. Sui ai au. Whanga e ti hai tātou. Pea tātou wa ai le pupulo le tua. Ua mawhai o na a vea swinga o lalangi nei. E whanga e ti hai tātou le whewhi mala tua tu wale. Ua vea me tu tupu o onge o whaamai, o tala o taua, o tangata le ami o leanga, o mea le laurangi nei, mo whanga e te masui ai tātou, i oe. Ua tātou watu atu wale, ua tātou popole. Ai o te mana o e whailoi atu e. E mawhai o na sui ai tātou, pe a tātou i lole pa i o le tua. Ua tātou vava ai a te ia. I lona mamalo sisile se ona sui ai leo i tātou. Sili mo e maa uta eo nei. E whape feo na vea. Le vainga. Le pupulo le tua. I lona mamalo mata ngofie. E whape feo na Iloa. Le whaali meo le tua. I lona matautia. Le vainga i la mepa e fitu. Le feau i la mepa e fitu, le feau i e kalesi, e whape fea. O na avea lewa ainga ma le nei feau, e suia i tātou. Pe roi ato e, pe tutusa o talangona. What a few. I le fefe ma le atua tu vale ma le masaro salo i me tupu le o langa nei. Wo ina afia ai le mafau i popole ma le atua tu vale. Wa afia le feo ia inga i le malanga atu i whale o loha. Wa afia tapu inga.
ua afia fuafuanga a whanau ma mātua. Ua avea me te tupu tātou langa e afia I tātou, ua suia I tātou. O te tali tonu, I avea I tātou e suia ma avea e tupu anu tātou whātou tua, e o te whia tei tailo tō whina ngalo mo tātou manatu I tai ara nei, I o tātou I lore pa I o le tu e suia I tātou. How could we change? How can we be changed? How can we have the glimpse of the glory of God? E whape whio na tātou Iloa. Po I o le tu e suia I oi ma'u tai ala. Tau te mai te mai o te whieta ua ni vaenga se tūnu. O le mau le nei po le whainga na vae Ioane le moto bātamo. E whaso tai I le whanau nongo o tātou loto. Ina I mawhaio na vele whatua tuanga, le tautonunga, ma le tātou vaai I le tua I Mataafa le anganga, e suia I tātou I aso whaiso. Ai lo mea na larangi nei, e o mai le hat, le whewhe ma le atua tuale. Tu se whalinga lo whai mai, ua vai atu Ioane. O sa vali mai e le tangata I lono mamaru, I to tono le tunga la mepa. O te tau tonu, ua manino I lau mai tau, I le nei I matau po le tuso Ioane, o le whiau le nei I la mepa e fitu, ma le tangata po le alo le tuolo o sa vali ai. O lona whamtaleina, o le tala whaasolo pitu le nā, o le tala le lei o le mālo le tua, o tuina atu I le ekalesia. Ina ia launga ina iau ngā tupulanga mau ngā tupulanga. Le teimil au patriaka, le taimi o lau apostolo, le whiau o le ekalesia, le whiau I o ngā tatomu ia Yesu. Nawa ai o ane, I le miti nei, I le moto pātamu ai Iloa ai ekalesia fitu. Sata ua o ekalesia fitu, o le tala whaasolo pito lea lo tātou rola. Nawa ai o ane, wo umana maliu Yesu Kirisu mawhio le lai, whaali lea o Yesu lea te ia le miti. O le vaenga le nei leta e Ioane, o le vaai I le tausanga, I le senturi mua le tausanga, senturi lona lua, se ia o mai I le lua afe o tausanga lo tato, o le vaenga le nā I le ekalesia, le tala lein, tau veina le ekalesia, ma pua ngā ma whinga ta, se ia o mai le ekalesia, le nei o lo tato, le ekalesia la ti kaia. Ai whai mai, o lona winga, na savali ma malanga whatasi le tua ma tangata whapitoa ma tangata le tua na whiwhi la tui tau veina le upu ma le tala leo le tua mai le teime o Yesu ma le teime le au apostolo se I ho o mai le tato waso le nei o loo whasavali le tua le whiau o le tala lei le whiau e launga ina e le kalesia whamata o e Iloa le pa ia le whaatasi mai le mamalo le tua o le to tonu o le whiau o le tala le whiau o le whiau o le kalesia whamata e o le memo mo te wheta ua e iai ia lona whaatustu sanga o le vainga nei loa Ioane ma le vainga nei loa Mose I liura tuspa ia I le tusio e soto lo mta upo e tolu lo iai le vainga nei loa Mose le vainga na vai loa Mose o le la au tala o te whaana o whaatuseina le vainga le nā e iai o le soto inga o le atua na ia whaailoa ia Mose I tutono le la au tala la aua mui le afi ai le whaumatia le afi the burning bush was consumed, was burned up, but not consumed. But God was in the burning bush. Ito mete o mai, o le whamtalanga le tua ina ua, vai ane Mose, I le lau tala. Ona, watu le Mose se I ona vai po le a ia le nei vainga. There's a visions. The burning bush. It was burned, but not consumed. But when he came closer to the burning bush, he saw God. Wo ia vai atu I le tua, o lo fetale mai Mose. O le ele o lo e tua nei, o le ele wopa ia. The place
And the ground you now standing is a holy ground. When the Lord saw that he turned in the midst of the bush and said, Moses, Moses. Moses said to him, Here I am, Lord. And he said to him, Moses, do not draw near to this place. Take your sandals off your feet, for the place you are now standing is the holy ground. O le afi mumu. Ma le tuolo jo tono le afi o le fatusa le na la me pe tol ma me pe fitu o lo savali le tua o le paia o le tua. Le mamalo le tua. Ua Iloa Ioane, o na paule, o na maifo, mga tete ilo na atua tu wale, mo na matau li pa iyo le tu o whaila, a le fe au na ave, mo le fe au mo le ekalesia e fitu. Whamata e le whao pe le fe au le na ave le tua ia Mose, ile la au talatala, Mose, ua e tu vai ele pa ia, ave e seu se vai, a wau wala wina o le tua ia veo e matai tai no o le tua e ave savalinga mai le no polonga e ave atu le no fulfulanga. From the land of slavery I have chosen you. Remove your sandals, but recognize you are standing in the holy ground, calling to the higher ground. Le wala wina I tatou e le tua e a vea I tatou I te tono le ngā luenga ma le whiau le kalesia le tu le whiau ina ave sihina ia meo lo whala le lave o tatou langa e si tia I tatou I le tapula e whapa e ina le mana silisili e so le tua ina ia tai ina ia vea o mau whatau wae lo na au e tai le nuo le tua I aso whaingata. Ina ua te ina Mose ia le nuo le tua mai ai kopito e le nu fulfulanga. Whamaine te le afi whaniu tu, ma le au whaniu tu. Na malanga le tua whaatasi ma Israelu. I le afi ma le au. Ina ua whapa ia ina. Mose I le mana o le tua. Whamateno I wala au le tua mo e ma o yaso whaingata. Ina I mawhaio tātou I lona pa ia o le tua. Lona mamalu. Lona mata ngō fie. Fe mai lona ofu tātala loa. I lona laulu, lona lauau. E sina e pei ole ice, e pei ole snow. Sina e pei ole oskiona. Lona lauau e pei fulfulu mamoe. Ona mata. E fe ila e pei o aro yafi. Le ngate lea, o lona leo talili pe le vao, o le fatu saina lea, o me whaia le tua. I lana e ka le siema I lato e tai le nu o le tua, yaso whaingata. Le upuna al whaotanga, le upuna al tala leo te fie whailo I ate wai. O whailo al pa I o le tua, I lana e ka le sia. Le mamalu o le tua e sawa vali ma le nu o le tua, yaso whaingata. E mana mia o e mao le tui o tatou loina, wo tatou iai temi pa ia. Wo whapa ia ina I tatou e le tua, mo le te ina o le nu o le tua, yaso whaingata ma le whiau o le tua, e launga ina le whiau o le tala lei. Wo tele ina whanga e tia I tatou I me tutupu o le tatou o langa. Whewhewhe I tatou I te mau a inga. Wo le Iloa le tatou wha upe ngā tupe ua. Most of us lost because of the 401k, and we looked at the declining and loss of some of the percentage of our investments for our retirement. It creep in the fear and tremble in our hearts. Pea tatou mai te watu, ua leo te mautinoa. Ia le tū mau o tatou ngā nuenga. O tatou le ilopo a whea o mai ele mai. Watu wale wa fia I tatou.
Le whiau le tae ole nei, e ma whai ona suia e tātou pa i o le tua, ma avesi nei tātou le whewhi ma le tua tu wale. Ai sea, o le teimi leu wa awina i tātou le tua, i e whapena whapa i ina, let us rise for our highest ground. I whapa i ina, whamara ina le mano le tua. Pia wala wina Mose. Wala au Mose. Au fe meme hai Mose i le tuafa. Ai wha Iloa le tua. I le afi mu i le lau tala. Ma le tua o lo fetalai. Mose. Wo la mona ina le leo lo no. Le leo le oi ma le pupo ngai whainga tama le poronga. Le tua. Ua wala au oe ma o le tua. I au tātou la mai. I le tupa ia po le aso. E whapa ia ina i tātou au wā. Le fe au le tala le fe au le kalesia. Mo le wha moe le nuko le tua. Ele fe au na le tā ua le tātou. Le tusi o whalinga. Ia iwane. Le fe au le wha moe. Le tasi vahenga o te fia tā ua. I le fe au le na ai e Ioane o Yesu ke riso lo sa vali tunga la mepa. Ma le mamalo le tua. Ue e whaalia. Whatusa i le vaenga tuina i le tua ia Mose. I lona mamalo mo lo sisile ese. O le walawino Mose ina i e whabeo na whabaya ina o ia. A wau o ia sa whainga tā. Ina i e walawino le nua le tua e whabaya ina le nua le tua. A o halu la tu sa valinga. Ma le nua le polonga. I le nua le fofolanga. O le whiau le nā le kalesi o walawina o e maa ui tai au le nei. Ia so whainga tā. I o tātou whabaya ina. Whamamaruina. Mauti noa o lo sava vali. I tātou male tu e lon mamala. E lon mamana ma lon mamalo. O le tasi vainga. Lea o te whieta u e whatusa ina ai. Le tusi. O le maa tusi o Isaia lom ta upu e ono. Isaia lom ta upu e ono. O lo iai le vala awa le tu e launa ono Isaia. Isaia lom ta upu e ono. O lo iai le vainga. Na vala wina i le tua. Isaia a oi titi i Isaia. O te whaitawina. Mele fumpa ia le tua. Le Isaia lom ta upu e ono. Isaia lom ta upu e ono. O lo iai se vainga. E wha maoni ai. O aso whainga tā. O aso pupunga. E ui na whememe a i le nu o le tua. Ai saunia i le tua. I e se vainga e wha ilo ai. I a wha pēr o na wha loto tule ina le nu o le tua. O te whaitawina mo oe. Ma ui tato uma i le manatu lea. I seion ta upue. E ono arono whai upue mua mua lua ma le turu. Se i o whai upue. Le whai upue wha o lo i ei manatu nei. O le tausanga na oti ai le tupu o usia. O ao Isaia na o ilo ai le lii o a fio ilo na nofo a li sili ma le mawalunga. O na pito ofu fo i ua tumu ai le manu. Sa tutu se rafi e latalatane ia te ia. Sa tofu i latou ma apa awe ono o apa awe lua. Na ufitia ai o nato mata. O apa awe lua na ia ufitia ai o lato vai. Ia maapa awe lua fo ina lato felele ai. Whaupa tolu. Sa valau mai. Sa valau foi le tasi. Ia te ia ufape mai. Epa ia i ova au. Ua tumu le lalangi uma i lona mamaru. Whaupa wha. Sa le liwina foi le whaavai, sa lulu ina foi le whaavai o whai toa i le leo na wala au mai, ua tumu i le whale i le asu. Ona o whapa u atu lea, ma o whape atu, a we o au le tangata a whano, o au le tangata o lau mutu le anga. O au foi mātou te mau, whaatasi ma le nuu lau mutu le anga, a wā lava ua Iloa o umata o le tupu o Iova o au. Ona lele mai le tasi. Ona lele mai lea o le tasi o au se rafi
o ilona lima foi le malalaola ma au mai ia te au le taofi i lunga o lo lata mai e taulanga mai e fa pai mai i lo mutu ma fa pe mai fauta ua papai atu le nei mea i lo mutu ua ave seina laua mioleanga ma ua fa mangarina foi laua ngasala pai valu ona fa longo atu ai lea i le sui fofongo i ova ua fa pe mai o ai ea o te tuina atu o a foi o te alu atu ma o tou ona o fa pe atu lea o a ulava le nei ina awina atua o le upu o le tua fe mai ua Iloa e Isaia le paia o le tua i lona malu ua tumu le malu le tua i lona paia fe mai ona ilo atu leo angelu o lo lato ifu matapuai ma o lato tau alanga ia mamalu silsile ese o le tua a ingo le tua o te fia ta ua i le whamatalanga lea fe mai le paia o le tua na Iloa Isaia o le walawina Isaia e fai ma fe aua le tua i teimi ua se ai le nu o le tua le tu upa ua maula le tanga famele si vai ngam talanga tu Isaia ua tapu ai fu mai tanga te o lato la mutu o lato ua le o mamao mai Yesu Kristo mo le tua wala wina tato le tua i taimi ua mamao ai i le lalolangi ua mamao ai tanga to le tua ua na tapu i fu atu i tangata i le tua ua le whamaoni o lato loto a ua manao le tua e whamamaino tato loto i le afi malala mai le nofua ali po le whatawhai taulanga mai le tua e pei ona walawina Mose i si tia i le tapula o le olanga papa i ina tumu le mana o le tua a wale lato whainga malanga ma le tua a inga o le tua le tai au o la auria mo oe ma whiau mo oe mahau e peo na Iloa Ioane le pai o le tua o lo o i tonu o le tunga la mepa le mamalu o le tua e walau na Ioane e whai loa le whiau o le whaotanga tu na le kalesia e whapena walau ino Mose ina i mawhai o na veseina mea o lo whaala me lave i lo tatou langa ai walau ina i tatou i tapulapa i o le tua e whamanaina e vei tatou au whiau e te ina le tala lei i le nu o le whiau o le kalesia a wale whaotanga o le nu whapena walawino Isaia o walau atu Isaia mamalu o le tua vaia kia rupi me se rafi ai whai mai a wewa o nele tangata a mio leanga a wau lo mutu o lo mauma i la tou o e lau mutu leanga mana o mia e whamamaina i tātou whamamaina o tātou loto i le paia o le tua ina ima whai o na vei tātou ta e wata tua le whiau o le whaotanga i teimi whainga tā a wau o tātou lo le paia o le tua o le whiau le nao te whai lo atu ia te oe le tai au le nei o tātou I loa I o na Liua I o tātou we behold him and we shall be changed for the glory of God penetrate in our heart transform us in a point that we are rising a higher ground a wawala mona ina le tua le tangi ma le oi o le nuu o le tua. Wasi le fia le tua o tau ma maolo na nuu I tapo inga o le heo lato loto. A o mana o le tua e palawina o e maa o e whamaina. I le upu ma le ngangana I ne mawhai o na mamana upu tātou te folafoli na atu e whai no le pa ia ma le mamalo le tua I ne o lato ifo ma lato whabe atu holy, holy, holy is the Lord pa ia o Iova. La olenga I ma la wala au I te au nei. Le vainga nei loa Ioane le tusi le motu pa tamo le fe awe ange e kale si e fitu. O le fe au fo ina whae loa le tua ia Mose. Ina I mawhai ona sauni o I e tai le nu o le tua mai le nu o polonga I le nu o folfolanga. O lau ina le walau nei Isaia. Ina o ia I lo le pa I o le tua e vei o ia. O le tangata e mai le whafouina le loto o tangata. Wala wina oe mau le tai au le nei. Ina I mawhai ona vea oe mau o tangata
e whapoe ina ave se ina mea lo whalawe lawe lo langa nei, e whangai tia I tātou I mea tutupu lo langa le nei. Ko te meitau mai, e mawhai na fia le tātou longa tau tua I le tua, a fia le tātou whatou tuanga, a fia le tātou osi ngā whengainga ma le tua, a fia ia le tātou savalinga, ma le tātou vāwheroi, ma tātou whanau, ma tātou ainga. A fia me uma ona ua a whaina le wholaunga ma le tātou savalinga. Ai o te o lenga atu le tai aule nei, ia si tia I le langi mata o le whanau o le tua lato te le ina, le pa I o le tua, e wala mai upu ma vāvenga miti mwhaalinga. I nei mawhai, ona vea oi maa. E wala tuai le whamunianga o le nuu o le tua. A wala tuai le upu le whamoi moe. A wala tuai I le tauhina o tangata I le tua, I a lunuina I latou, e le ngā le upu mo le mutu. A I ola. I le mana whaholo le tua. Ina I manoni. Le tapo inga ma le taru au nanga I le tua. O whe au nā au te mana e whātusa tusa ina e peo tala I le ia Ioane I le motu pātamo. O le whe au atasi. Mo oi mao le tai ole nei. Ia Liua I tātou. Ina I mawhai o na ave I tātou. O mori mauola mo keriso. Tono o tātou ainga. Tono me tātou te ngāru rue ai. Ave I tātou mo mori mau mo le lorangi. O lofe meme a I le atu atu vale. Ai e whapea. Ona mawalunga le vi inga o le atua. Le mamanu na o le atua. Whapai le tua ia Ioane. Aua e te whewhe. Aua te matau. Awa o au le nai le amatanga. Au nai le ngata anga. Au na le muamua. Au na le mulimuli. Au noti. Ua toe ola mai o lo ola pea. O lo ia te au le ki. Le ki o le oti ma se oli. Whamatalanga na le angenu tu na pia Ioane. Nā e whaino atu ia te oi I le tai aure nei. Nala wina Ioane. Ia mauti nolo sawa vali le tua. Malana e kalesia. E whapoe ina le mana le whiau le kalesia. Wala wina Mose. Ina ina whai o na a veo ia. E whaupenga ina e tai le nuo le tua I aso whainga tā. Ai ave se ina mea whalawe lawe ilo no langa. Ai sava vali ma le tua e tai le tua I le awhani utu ma le afi whani utu. I le malanga le nuo a le tua malona nuo. Se I ho le nuo le fulfulanga. Wala wina oi mau. I sava linga o le langa lo tato I e wane mauti noa. Whamneanga le tua. Wala wina Isaia. Wina Isaia I nei mawhai o na ia whamamaina. Ia le fofonga mo le mutua I le auna le tua Isaia I nei mawhai o na ia moli mau. Ia suia ai loto tangata I lato e au auna ma ana ma tapo I le tua. Na o lau mutu mo le mutu e leo iai lo lato whatu tuanga. O le whe auna e tonga suia I tato. A wau o tato I loa le mamano le tua. Le pa I o le tua. I aso whaingata. Ua suia I tato. Ia whai maa whe au ma moli mau. Le pa I o le tua. Saunia le nu o le tua mai tato uma. Mo le langi ma le ola e whawau. Ona o tato I loa lon pa I mo lon ma. Whamanuia le tua I ato oilo whawhonganga le ni tai au. Ai whapeo na wha malosia lo langa tapuai. Wha malosia lo langa saili lata I le tua. I wha malosia lo mauti noa. O lo malanga le tua. Mai tato uma. Wha tasia ma le nu o le tua na I kalesia. Ina ia mawhai o tato mo wha mnianga fulfulanga ui e fola mai. I lunga ia te oil pa I o le tua. Ia vele ma mano upo le tua. Tuinatu ia te oil file mu o le tua e whaavau na wa.
Amen. Le tua e whamanuia lo nu whamanuia i o tangata. Whamanuia le vainga man mo le maua tu spa i e lo mamanu. E whanga e tia i mātou ne o mātou e loa lau fio. Ai lo le lalolangi le e fefe mātou atu vale ia i mātou. E ala lea i ne e sintia i mātou i tapula al whapa e ina. Ma o mātou loto ua whapea o na whamamaina. Ina ia mana mea mātou te whai e vatu e vi inga. Ma le mātou moni mau ia te oe whava vau lawa. I lo suafa Yesu wal au tuinei. Amen.